Куоракка олох бэлэмэ суох кииримиэххин наада. Бэлэмэ суох киирдин да эйигин бу сир-дойду сиир. Бэлэм буолуу диэн ол аата эн киин сиргэ сыаллаах, бу маны оҥороммун, бу маннык олоххо тиийиэхтээхпин диэн буолар. Онтуката суох, былаана суох киин сирдэргэ тиийии диэн бэйэҕин эстэрии, бэйэҕин араас дьоннорунан сиэтэ киирэрин буолар. Ким да эйигин манна кэтэһэн олорбот. Хата бары эйигин туһанаарылар эрэ күүтэ сылдьаллар. Эн ааккын бу диэн билбэттэр дьүһүҥҥүн эмиэ ол эрэн сыала суох киһи тута харахха быраҕаллар. Туттарыттан-хаптарыттан көстө сылдьар буолар кини. Бары эйиэхэ бэйэлэрин баҕаларын сыбыатыахтара оннукка киирсимэ, бэйэн буол, бэлэм буол. Куоракка олох сыаллаах уонна соруктаах эрэ киир. Бэлэмэ суох киирдин да эйигин бу сир-дойду сиир.